E hia rau tāngata i tae atu ki Hairini a Marae i te rā nei ki te whakamaumahara me te whakanui i te ao o Pare Ngāmihi Gardiner. He kuia rongonui nō Ngāi Te Ahi me Ngāti Hē i hinga nei i tōna tau 92 i te mata o te whenua. Ko ia tētahi o ngā mata o te ao kōhatu, otirā tētahi o ngā reo o te ao kōhatu i roto o Tauranga Moana. He momo whakatipuranga e korehāhā haere ana I tēnei wā nei, anei rā te pūrongo i a Aukaha. Ko taku aroha ka au tonu. E apakura nei tēnei mokopuna ki tōna kuia. Tēnā rā e hine, huri mai rā ki ahau e tau nei. He utanga atu. Me te tino ngerongero, kua tae mai ki te poroporoāki i a ia, ki te marae o Haerīni. Otirā e hine. Ko tona tino tautoko i te hunga rangatahi ki roto ki ngā tikanga marae, ki ngā wānanga, ki ngā hui ā-whānau, ko Nanny Mihi tērā kai ngā hui kātoatoa puta noa i te moana o Tauranga. Nō reira, kai te mōhio mātou, ka tū ake mātou, kai reira te kuia hei pou tuara mō mātou ahakoa ko wai koe. Ko Parengāmihi Gardiner, e mōhiotia nei ko Nanny Mihi, tētehi e kaha tautoko ana i te reo Māori me ōna tikanga, i konei i Tauranga Moana. E ai ki a Te Rānia Ormsby Tiki, ko ia he puna mātauranga mā ōna iwi. Ko te kuia nei nā, ko ia te tino kuia o te rohe nei, o te Tahuna o Rangataua, otirā, o te moana whānui o Tauranga. Kuia māreikura, ā, ahakoa he tini ngerongero ana anō mokopuna tātai hekenga. I tēnei marama o Matariki, he nui ngā mate ki roto o te moana o Tauranga i tērā wiki i tangihia atu mātou te wehenga o Te Rangi Whakehu Walker, a Aunty Irene. Ko te tohu atu ki ngā ariki i tērā wā kia katia te kēti, engari e whakaaro ana nō tā rātou. Ko ētehi tutukinga nui mōna, ko te whawhai mō te tiakitanga i te moana o Tauranga. Kotahi tonu te reo o te kuia nei, he reo tohu nei. Tērā pea ko ngā, te nuinga o, o tērā o ngā tohu me pēhea te whakahaere i tēnei marae, ā, te, te whakatū kia tika ngā tikanga o, o te marae nei, ā, ērā tohu katoa. Ā, nō reira, āe, tino, ā, tino nākaunui ki a ia, ā, i te mea koia te matapihi, ā, ki ngā tikanga o mua, āhua ngaro haere, te momo o tērā kuia i ēnei rā. I kore mai tētahi o aku irāmutu i te kāinga, te mokopuna o taku cousin. He whanaunga a Verbena Harawira nō te whānau Harawira o Parengāmihi. Hei tāna, he tino momo te kuia nei. Engari ko Mihi pai ki ahau ki a ia because ka kōrero ia mō ngā mahi E ma, e kaingākautia ana ia te whawhai mō ōna mokopuna, te iwi, te hapū, tino, me kī nei staunch, nē. Koinei tēnei kuia nei nā, he tino kuia nō nā mokopuna tamariki rangatahi katoa o Te Moana o Tauranga. E te māreikura e kui Nanny Mihi, kia au tō moe. Maioha Pānapa, mā Aukaha.